Pathian mapuina tawh zingkâl hunte haw mang zo in, nitâk lam ah a min a kipawlkhawmnate haw i nei thei kit tâk ziak un, zia gual tawhbang ah eimau ei puitu biak Pathian kiang kipâk thu i gen masa ahi. Kum thak, January tha hi chu kum thak ti le hinle ti theina lai ahi ziakin, kum thak lam tawh kisai ma in holim to zel leng ka nuam a. Kum thak ah hin bang gual in pan la leu hin a hoi pen diam ti hi ka ngaitua a, nang un le la ngaitua ding uh ka taksang a. Zingkâl ah kigen pen kha khenkhatte â ding ah mat thei, khenkhatte â ding hoi pen leh zui ziang thei a um ding ka kinêm a. Khenkhatte â ding ah zia kha vak mat ziang theilo um thei ahi ziak ah chun tuni tâk ah hin, kum thak ah hin bang gual ah pan la leng a hoi pen diam ti ka ngaituana ka ngaitua zing lai ah, Jabez gual in Pathian kiang in don leu hin bang a ti diam ti ka ngaituana'n a um a. A leh mani masial talua hi kha diam aw ti le bang le ka ngaituana'n a um a. Hilele, tuni tâk ah i thupi ding ua chun Jabez pauchapna diam ahiloleh Jabez gual ah Pathian kiang ah don dingin ti hi thupi mang in Jabez ah kipat in zil lai, zil le hin uh ka nuam a. Khangthu bung 4-na, Khangthu pakhatna bung 4-na, First Chronicle bung 4, châng 9 leh châng 10 hi sim le hin uh ka nuam a. Khangthu pakhatna bung 4, châng 9 leh châng 10. Bible châng têl ding un. Khangthu pakhatna bung 4-na châng 9 leh châng 10 a pêk ah chun, pêk 529, 529-na nuai ahi. Khangthu pakhatna bung 4, châng 9 leh châng 10. Pêk 529-na nuai ah Khangthu pakhatna bung 4, châng 9 leh châng 10. Mu ta kua leh a ging in vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Khangthu pakhatna bung 4-na châng 9 leh châng 10 bek hi vak sim i tiu, sim i tiu le. Jabez chu a suapite lak in a za um pen a, a nu'n, Nat gimpi tak ah ka hin ahi, a ti ziakin Jabez min chu a phuak ahi. Jabez in Israelte Pathian min a ko a, Ei maljawl inla, ka gamgi ei kêklet piak in; chuleh, la khut in ei umpi zing hen la, ei hina thei lak ah kipat in ei vêng ta hen, ti'n a don a. Tichun, Pathian in a dotna chu a lawtinsak tai. Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak hen la, pauchapna nei ka pauchap tiu. Lungsiatna, hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, la hepina tawh ka mau lei pui a, sun hunte haw ka mat zaw nung un jan ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei matpi a, la min lopi chawi hen la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Nangma thu thiangtho gen ding ka hi ua, ka hung sim tha tau a. Jabez ah kipat ah zillai poimaw ma ma zing ka zil ding um in ka ngaitua a, zia chu ka mimal chiat uh, ka poimaw dan dungzui chiat uh la thu ah lei holimpina dingin nang in hung mangchan tin, la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka don zaw ahi. Amen. Ka gen tâksa gual ah chun, Jabez ah pat zil ding ah chun, kum thak ah panlâkna ding ah chun Jabez gual ah panlâk ding ti ta le hin, Bible châng vak simnau chu i ngaitua ahileh, selfish huai talua i ti diam ah, mani masial huai talua hilo maw zia pi hi, ti thei ding khop in a um a. Ahinla a bang chu i ziang ta le le, Pathian thu ah chun Jabez gual in don leu hin, ma, Jabez gual ah chun don phot leu hin, Pathian in ei malsawm intin, tichun a min lopina dingin mang thei ding ihi. Ama min lopina ding ah i mat thei ding phot ahileh Pathian âng ah chun selfish talua, mani masial talua ti umlo ahi. Hi chu i hetmil lo ding ahi. Mimal mal ah kipakman sâng dingte i hi ziak un thagau lam thil ah hin, a diak ah pianthakna thu ti haw leh Pathian gam nasepna ti haw ah hin, mani masial tak ah ken sêm man pawkhang ka, kei chang man pawkhang ka ti khop ah i sep poimaw ka sak ziakin, zia Jabez kipat hin zil lai, zil leng ka nuam a. A leh Jabez hi kua a hem? Pakhatna ding ah chun, Jabez hi kua a hem i ti hileh, Jabez hi kuama dang midang ahi pua, Juda nam a mi pakhat ahi. Juda nam a mi, Judate ahi ti le hin het thei intin, a nu'n gimpi tak ah a hin ahi ziakin Jabez chu a la phuak ahi. Zia umzia tak chu Jabez min khiakna chu dana, ahiloleh haksatna tina ahi. Jabez chu Juda mi ahi. A nu'n genthei tak ah a hin ahi ziakin Jabez a sa. Jabez min umzia chu dana ahiloleh haksatna tina a lei lai zang ahi. Ka chun Pathian namtel Juda mi ahi ti a kichian a. Tuni'n ama Pathian namtel Juda mi zia gual ahi, ama â ding a pauchap thei hileh nang leh kei Pathian namtel, Khrista ei teldawte, Khrista thisan ah ei chawkte haw chu ama pauchap gual, ama dot gual i dot chu thilsia hilo ahi ti chu i mu thei ngal mai ahi. A panina ding ah chun Jabez pauchapna. Jabez pauchapna hi ka ngaitua ahileh, Jabez hi thil don ah a pauchapna sâng ah hin, bang i ti diam, a hangsanna hi thupi ka sa zaw ahi. La ngaitua kha ngai e ti chu dang un. Jabez hi a pauchapna sâng ah hin a hangsanna hi thupi ka sa zaw ahi. Pathian âng ah hangsan tak ah Pathian kithuapina a vak dot ngam ziangte haw, a hangsanna hi thupi ma ma zing khat ahi. A pauchapna hi a thupi e, i ti chiat mai thei. Hinle ngaitua det det leu chun zia gual tiang ah thupi la sak ding ah hung pauchap thei hangsanna chu thupi ma ma zing ahi ti chu i mu thei, i he thei ngal mai ahi. Ken ka ngaitua sek a, zia chu ka ngaituana a um a. Ama nopsakna ding, ama dam theina ding leh ama hausakna ding a don ahi. Jabez pauchapna châng 10na chu sim leu chun, Jabez in Israelte Pathian min a ko a, Ei maljawl inla, ka gamgi ei kêklet piak in; chuleh la khut in ei umpi zing hen la, ei hina thei lak ah kipat in ei vêng ta hen, ti'n a don a, a ti chu. Jabez hi a pauchapna hin ama nopsakna ding bep, ama dam theina ding leh ama hausakna dingte haw bep don gual in a um a. Mani ângsung sial, a ângsung ding bep gêl ah pauchap hileh kilawm in a um ahi. Himaleh le zia i het ding uh poimaw ma ma zing chu, zia gual ah chu a dot zing lai chun le Jabez chun ama chung ah thunei pen Pathian ahi, Pathian in a hi thei ahi, ziate chu Pathian in ei bawlpiak thei ahi ti a hechian ah a dot ngam ahi. Zia chu a thupina ahi. Tuni la pauchap tak leh, ka pauchap tak leh, zia la pauchapna pen kha la dotna pa chun hi thei ngei ahi, ei pe ding ahi, bawl thei ahi ti la taksang tak tak na em? Hi ngei ngei ding ahi ti muan ngamna, ama ah chun hangsanna la nei na em? Thil thupi tak tak la gendok mai thei. Hilele la genna pa kha la hetchian lo ahi chun, a mawk mai, a thawn mai hi kha thei ahi. Jabez in vang a hechian ma ma ahi ti i mu thei ahi. Pathian in bangkim he ahi. Pathian in mihingte chung ah vaihawm ahi ti hi Jabez in a hechian ma ma ziang a. Jabez in hangsan tak ah Pathian kiang a dot ngamna chu, Pathian in mihingte chung ah a hepina leh a thilhitheina hi a mu ngam ahi. Jabez in Pathian in mihingte chung ah a hepina leh thilhitheina hi a mu ngam ahi. Tuni'n kum thak, kum 2020 lut ta i hiu a, Pathian mu ngam hitin uh, Pathian in bawl thei ahi ti taksang in don hitiu. Ama pêl hitiu. Khutileh aman Jabez pauchapna a dawnhu chu la, nang a le dawnhu ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zingkal khan le ka gen ta, Pathian tawh kizopna, Pathian tawh kiholimna ahi kha ka gen ta. Pathian tawh i kizopna a hung hoi phot ahi chun, Pathian hina i hetchian ma ma phat leh ma, Pathian tawh i kizopna hung hoi ah, Pathian hina i hetchian phat tak leh kisuang la lo in pauchap in i don thei ding ahi. Taksa ziang le khuti hilo maw? Maleh, mi hina i hung hetchian ah, i hung kinel, i hung kichannel den tak leh i nop nop i gen ngam chu la. DG pa chu kei va chia leng ei he pua'n tin, bangchan gen leng le ei thulâk bêk lo mai thei ahi. Ahinla suapite ahiloleh kuahem khat ei lak ah a kihetpi deu khat chu va chia hen lang thil khat va gen leh, aw ahi ngut chu aw maw, ti pai intin ngaitua pai thei ding ahi chu. Zia gual dan chu ahi. Hi kha chun, a mi i hung hetchian ah, maw, i kizopna a hung hoi ahi chun i nop nop i gen ngam a, ei piak thei, a bawl thei i va gen pen kha amau chun ngaikhawk in ei bawlpiak sek uh ahi ti a kichian ahi. Zia gual ah chun Pathian chu la hung hetchian ten ah, la kizopnau kha hung det ten ahi chun, ama kiang ah chun kisuang la lo in zakcha lo kei in don inla tin, zia chu mu ding la hi. Tuni pauchapnau ah i lawtinlonau, ei dawnhu lo i sak seknau hi, i kizopnau hi a kol talua maw. Pathian tawh i kizopnau kha det lo talua, kikol talua hi kha mai thei chu. Ama'n nang helo le hi mai thei, nang leh ama chu hechian lo le hi mai thei lai chu. Zia pen chu sukdet ding. I hung sukdet ah ama ahi theina, mihingte a hepina leh mihingte chung ah thilbawl thei dan hi la hung hetchian tak tak ahi chun kisuang la lo kei in Jabez gual in don ngam ding la hi. Zia tak chuleh ama'n hung lawtin ding ahi. Tuzan hun ah hin kingaitua i tiu. Pathian tawh i kizopnau chu a detna em, a kilok dol dol ma, a kilok dol dol a um em? A det ngai ahi. Det hen lang, ama kha hechian inlang hile chun, ama hi thei la dot chu ama'n it lo ding ahi tina hi mai ahi. Hi chu Jabez pauchapna kipat i zil ding doi um ka sak ma ma ahi. Ahileh Jabez in bang a don em? I sim tau maw le, bung 4-na, Khangthu pakhatna bung 4 châng 10-na chun i sim tau ahi. Jabez in bang a don em? Khatna chun, ei maljawl inla, a ti chu. Jabez in Pathian kiang ah maljawlna a dot ah hin, taksa leh thagau maljawlna don hi ngei dingin taksan um ahi. A ziak chu Pathian a hechian a, thagau lam don kei pua'n a ti ngam hilo ahi chu. Ahinla Jabez chu mihing ahi ziak ah chun thagau lam bep in ei maljawl in tilo po ma ding ahi. Taksa khawsakna poimawte i hi ziakin, tuni ei un le i dot tak ua leh taksa le thagau le maljawlna i don sek uh ahi. A leh eihaw chu lawting lo gual ah i um sek, lawting lo gual i kingai sek uh bang ziak ahi diam? I kizopnau a det lo ziak ah ama'n ei lawtin hun kha le helo kihi kha sek mai thei ahi. Ti chu ngaitua hitiu. Taksa le thagau ah le ei maljawl inla, i ti ngam ding ahi. Dan leh pauchap gualna le nei ding ahi. Ziak ah chun Jabez hina, Jabez hina kha Juda mi ahi. Pathian nam têl tina hi. Tuni'n nang leh kei Jesu Khrista Pathian in ei têlte i hiu. Jabez a pauchapna chun hangsan tak in Pathian hina a hechian a, Pathian in mihingte a hepina a hechian a, Pathian in mihingte chung ah thilbawl thei dan a hechian a, a don ngam ahi. Nang le zia chu la hetchian ah hangsan tak la dot ding ahi. La dot ding chu bang, khatna chu ei maljawl in. Tukum hi ei maljawl in, taksa le thagau le maljawlna i don ding, i dot ding ahi. A panina a thildot chu bang hileh, ei maljawl inla, ka gamgi ei kêklet piak in, a ti chu, ka gamgi ei kêklet piak in. Gam lei chung ah thuneina hi dingin taksan um ahi. Ka gamgi ei kêklet piak in. Tuni'n nang leh kei taksa gam ah khawsa i hi lai ah hin, ei leh ei gamgi neucha kisiam ah, mite'n le ngaituapi pua'n a ve, thilpha i bawl guat leh le, mite'n le bang in le sep pua'n a ve ti, eima leh eima boundary neucha kikha khum ding, kikai khum ding hilo hi. Lalpa, ka gamgi ei kêklet piak in, la gam nasepnate, ahiloleh i thilbawl dante, i thawlawm thaw dante, i pauchap dante, i biakin kai dante, evangelism, mite kiang ah chanchinpha i gen dante haw kha gamgi kêk lian ding, ningkum sâng ah lian zaw ah, hat zaw ah, tam zaw ah bawl thei dingin i don ding ahi. Ka gamgi ei kêklet piak in, Bang bang gam gi ahi diam? Leichung gam, leichung thuneina don hi dingin taksan a um. Hileh bep chu hilo in tuni nang leh kei in Pathian kiang ah gamgi kêklen ding, Pathian gam na i sepna ah gamgi kêklen dingin don hiti. Aman ei lawtin ding ahi. A ban ah chun bang a gen em i ti leh, a pathumna a dot chu, ei maljawl inla ka gamgi kêklet piak in, chuleh la khut in ei umpi zing hen la, a ti chu. La khut in ei umpi zing hen la. A hangsan hi ma, a hangsan bep hilo. Pathian leh la kitiam ahi zia ding ah chun, zia umzia tak chu bang hem i ti leh, ka thil hi tapo in, ka thil hi taphot in ei umpi in tina tawh kibang ahi chu maw. La khut in ei umpi zing hen la a ti ngam ahileh chu, ka thilbawl zosia ei umpi, ei hetpi, ei bawlpi in tina tawh kibang ahi. Tuni'n nang leh kei, i thilbawlte zosia, i ngaidan, i chiana zosia Pathian khut in ei umpi zing dingin i ngam na vem? Talawm keipi hi ei umpi thei pua'n a, i ti ve. Ei umpi tâk dingin leh i kigel pua vem? Kingaitua i tiu. Jabez in, la khut in ei umpi, la khut in ei umpi zing hen la, a ti ngamna chu a gen nuam pen chu, ka thil hi taphot in ei umpi in, ei bawlpi in, ei hetpi in tina tawh kibang ahi. A nasep a thilbawlnate haw in ama ngen chang ah sêm bukim zo lo ding, sêm bukim theilo ahi dan a kihechian ma ma zing ah Pathian panpina a don ahi. Tukum 2020te haw i palto dingteu bang gual ahi i he pua. Ziaziak ah chun Pathian panpina don hitiu. Lalpa, kum 2020 lei langkai tâk hi, nisin hi nangma khut in ei tu zing in aw. Nisin a hin nangma tawh kiton zing ing ka aw. Nangma'n ei thasuak, la khut in ei umpi zing hen, i ti ngam ding ahi. Zia chu ti zing ngal a, maw, ama umpi tâk lo ding ah um teitei ti chu um theilo ding ahi. Zia chu Pathian umpi tâk ding ah hinkhua i hung mat tak leh chu Pathian kipâkna lam a lawting hi ngal ding ahi. A ban ah Jabez a pauchapna a palina chu bang hem i ti hileh, la khut in ei umpi zing hen la, ei hina thei lak ah kipat in ei veng ta hen, a ti chu. Ei hina thei lak ah kipat in ei veng ta hen, ti umzia tak chu, buaina leh natna, maw, buaina, natnate haw kipat in ei veng bit in, ti'n a don ahi. Tuni en le don hiti. Jabez in buaina, haksatna, natnate thuak lo dingin Pathian kiang in a don ngam ahi. Tuni en le don hiti. Pathian in i tuak taphot ama hung sawl ahi ti i het theina dingin zia chu i dot ngam ngai ahi. Zia chu ahi zing lai ah Pathian in natna ahiloleh ei hina theite lak kipat in ei veng in, ei veng ta hen ti a dot zing lai ah chun, natna haksatna tuak ta le le, Pathian in zia chu ama ding a phatna ding a guat piak ahi he thei ding ahi. Zia chun eima'n le zia chu don ngam hiti. Buaina haksatnate, Pathian hetmil theina khop buaina haksatna tuak khâk theina lak kipat in ei veng bit in. Solomon in thugenna chun bang gen a, nisin ka poimaw in ei vâk in ti'n a la don a, a ziak chu, hau talo leng Pathian kua a hem ti hung hemil ing ka tin, la min suse khang ka. Genthei talo leng la, guk gung ka tin, gucha khang ka tin, la min suse khang ka, a ti a la a don ahi chu. Zia gual ah chun natna ahiloleh ei hina theite leh Pathian hetmil theina lampi chuam chuamte pat in ei veng ta hen, ei veng hen ti'n Pathian kiang ah chun i don ngam ding ahi. Zia chu Jabez pauchapna. Jabez in bang a don em i ti leh pali, thil pali thupi tak in a don a. Ei maljawl inla, khatna. Panina, ka gamgi kêklet piak in, pathumna, la khut in ei umpi zing hen la, Palina, ei hina theite lak ah kipat in ei veng ta hen tin a la don ahi. Tuni'n Jabez a pat i zil laite lak ah chun, khatna chun Jabez kua hem i he ta, Jabez pauchapna i ngaitha, Jabez in bang a don em i he ta, a palina ding ah chun Jabez in a pauchapna Pathian in a lawtinsak ahi. Pathian in Jabez pauchapna chu a lawtinsak ahi. Pathian in Jabez dotna chu dawnhu in a lawtinsak tai ti i Bible ah chun a tawp lam chun a kizik ahi. Châng 10na, Khangthu pakhatna bung 4 châng 10na a tawpna khan Pathian in a dotna chu a lawtinsak tai a ti. Nang le Pathian lungtuak inlang, Jabez gual in a kiang in, Pathian kiang in don lechin hung pe ngei ngei ding ahi. Don un, mu'n lau. Hawl un, mu'n lau, don un, tichun piak in um inlau, a tisa hi. Ama lunglam, ama hetchian ah, ama muang ah donte chu aman a ngaitha ahi ti chu i mu thei, i he thei ahi. Pathian kiang ah pauchap ah thil vak dot hi khenkhatte chun bailam tak le sa mai thei ahiu. Hinle thil bailam tak hi ziang lo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ka ngaitua a, zia khangthu ziktu hin Jabez gual ah hin a la don kha nailo hi dingin ka taksang ahi. Maw, Jabez gual ah zia khangthu lekhabu zikpa hi a la pauchap kha lo le hi mai thei ahi. Zia gual ah chun nang le, nang le, kei le, Jabez gual ah zia gual hi pauchap kha lo hi mai thei hi. A bang chi taleh Pathian tawh i kipawlna a kinai bêk set lo ziak ah don le don ngam bêk lo, maw, don le don ngam bêk lo khat tawh a um kha le kihi mai thei ahi. Ziaziakchun mu le i mu ngailo uh ahi, i dotnau le i lawting ngailo uh ahi. Zia chu hilo dingin Pathian tawh kinai ah, Pathian tawh kizop ah, Pathian hina muang ah, hangsan tak ah don ah lawtinna nei ding ti chu i Bible in a doi, Pathian doi lam zia chu ahi. Tuni tak ah i vak gen chu bang hem i ti leh, Khangthu bung 4 châng 9 leh châng 10 i sim a, Jabez gual in kum thak ah hin ei un le Pathian kiang in don hitiu. Jabez kua hem? Juda mi ahi. Jabez a pauchapna chun, a pauchapna chu thupi la sa mai thei. A pauchapna sâng ah chun zia gual a pauchap theina hangsanna nei chu thupi zaw ahi. Nang bang ziak ah hangsan lo? Jabez hangsanna chu Pathian tawh a kinai ua, Pathian tawh kizopnau a det ziak ahi. Nang tawh Pathian la kizopnau kha detna em? Pathian tawh la kinai zingnau em? La kinai ahi chun, zakcha kei lo in, la kizopnau ahi chun zakcha kei lo in don inla tin, aman hung la ngaitha ding ahi. Jabez in bang a don em? Mani masial huai tak hileh kilawm in, ei maljawl inla, ka gam gei kêklet piak in, la khut in ei umpi zing hen la, maw, ei hina theite lak kipat in ei veng bit ta hen, ei veng ta hen tin a la don ngam ahi. Ziate chu ei un le kum thak in don ngam hitiu. Pathian in i pauchapna ei lawtin ding ahi. Ahinla Pathian tawh kinai lo, Pathian tawh kizop lo, Pathian tawh kimêlhet lote chun bangcheng don leng le lawtinna um lo ding ahi. Jabez gual ah pauchapnateu lawtin um theina dingin a thu tawmchai genthâkteu chu Pathian in mal ei sawmpiak ta hen la. Tawmchai gen ka ti chu pa ke.